ලංකාවට දරුණු විපත් සිදුවෙච්ච මාසයක් තමයි ජූලි කියන්නේ. මට මතකයි මම පොඩි කාලේ පාසල් ශිෂ්‍යෙක් විදිහට 83 ජූලි. 83 ජූලි කියන්නේ මේච්චන් බුර්ගයන් විසින් අපේ රටේ ද්‍රවිඩ ජනතාවට අනේක වෙදි හිරයන් කළා. බොංගේ දීපල මංකොල්ල කාලා දරුණු මර්ධනයකට ලක් කරපු මාසයක්. ඒක 3 ජූලි 23. ඊයට වසර 39ක්. මට මතකයි අපිත් එක්ක හිටපු ද්‍රවිඩ ශිෂ්‍යෝ අපේ යාළුවෝ කොච්චර කම්පරේටපත් වුණාද කියලා. අපි පාසලාවට නිවාසිකාගාරයට පාසලාවට සිටපු ඔක්කොම මේ ගුරුවරු දෙමළ අය වැල්ලවත්ත බම්බල පිටිය මේ පැත්තේ නිවාසවල හිටපු දෙමළ ගුරුවරු ඇවිල්ලා නතර වුණේ අපේ නිවාසිකාගාරේ. ඉතින් අපි දැක්ක ඒගොල්ලෝගේ කම්පණය මොකද්ද කියන එක. ඔව්. ඒ 83 ජූලි. ඒක කරේ කවුද? මුර්ග ජේ.ආර්. ප්‍රේමදාස සහ රනිල් ඇතුළු මේ දුෂ්ට පාලකයෝ. ඊට පස්සේ අපි මොකද්ද දැක්කේ? 87 ජූලි. 87 ජූලි කවද්ද? 27. මොකද්ද උනේ? අපේ ලක්බව එලිපිට පාව දුන්නා අධිරාජ්‍යවාදී ඉන්දියන් රාජ්‍යයට. ඔව් උතුරු නැගෙනහිර ඔල කෑල්ලකින් ලියලා බාර දුන්නා. ඉතින් ඒක බලාගෙන හිටියේ නෑ අපේ දේශප්‍රේමී ජනතාව. ඒගොල්ලෝ මොකද කරේ? ආයුධ ගත්තද? නෑ. ගල් ගත්තද? නෑ. ඔලු ගත්තද? නෑ. ඒගොල්ලෝ ගියේ ජූලි 27 පිටකොටුවේ බෝගහයට සාමකාමී සත්‍යග්‍රහයක් කරන්න. දහස් ගණන් ශිෂ්‍යෝ පූජ්‍ය පක්ෂය මිනිසුන් එතෙන්ට එකතු වුණා එදා. නමුත් මොකද්ද උනේ එදා? එදත් උනේ සාමකාමී සත්‍යග්‍රහයක් කරන්න ගිහපු ජනතාවට වෙඩි තියලා මරලා දැම්මා. මිනිසුන් 148කට අධික ප්‍රමාණයක් එදා අමුමේ ඝාතනය කරලා දැම්මා. ඒත් එක්කම විශාල ප්‍රමාණයක් ආහාර දුන්නා. තුවාල කරා. ඉතින් ඒකෙත් මේ රනිල් ප්‍රමුඛ ඉදා හිටපු පාලකයෝ. ඉතින් ඒ විතරක් නෙමෙයි. අපි අත්‍යන්ත අවුරුදු 30ක යුද්ධයක්. ද්‍රවිඩ මිනිස්සු, සිංහල මිනිස්සු, මුස්ලිම් මිනිස්සු හැමෝම ඒකෙන් බැට කෑවා. අපි ශ්‍රී ලාංකිකයෝ විදිහට මේක තවදුරටත් වෙන්න ඕනද? මේ වගේ මුර්ග පාලකයෝ එක්ක අපි ඉස්සරහට යන්න ඕනද? නෑ සහෝදරිය. ඒක අපි නතර කරන්න ඕනේ. අපි මෙතනින් නතර කරන්න ඕනේ. මේ ටර්නින් පොයින්ට් එක අපි කොහොම හරි ගන්න ඕනේ. අපිට මිනිස්සුන්ට ආදරය කරන මිනිස්සු පාලනයට ගෙන්න ගන්න. ඉතින් මේ සඳහා අපේ සහෝදරයෝ ලංකාවේ සාමකාමී අරගලයක් කරනවා. ඒකට ඒගොල්ලෝ කියන්නේ ආදරේ අරගලය කියලා. ඉතින් ඒ ආදරේ අරගලයට මුර්ග රනිල් ඇතුළු රාජපක්ෂ පාලනයේ හෙන්චයියෝ පහුගිය දවස්වල මහරෑ ඇවිල්ලා ප්‍රහාරයක් එල්ල කළා. සමාජ සහෝදරවරු අපේ අත්අඩංගුවට ගත්තා. මේක අපි අනුමත කළ යුතු දෙයක් නෙවෙයි. ඒක නිසා තමයි ওই සහෝදරවරු ලස්සන හදවත් වලින් මෙදෙට්ට ඇවිල්ලා ඒ සහෝදරවරුන්ට යම්කිසි ධෛර්යයක් ශක්තියක් දෙන්න ඇවිල්ලා ඉන්නේ. ඉතින් මම නැවතත් ඔයගොල්ලෝ හැමෝම පිළිගන්නවා Australia Sri Lanka සහයෝගිතා සංගමය වෙනුවෙන්. Now I would like to invite Shahim to give a briefing in English. Thank you, ladies and gentlemen, and also we would like to thank you all that you all have come within a short notice, which was released by the Sri Lanka people solidarity, and we are here to condemn the brutal attack by the new president of Sri Lanka, Mr. Ranil Wickremesinghe. He has taken over after a huge protest of more than 95 days, and within 24 hours that he has brutally attacked the innocent peaceful protesters in the Goldface ground.
and also at the time of the attack by the state a terrorist organization, because we can't call them as police or Sri Lanka Army or Sri Lanka Air Force. That is a dangerous, well-organized a group of thugs, and they were in the uniforms of Sri Lanka Army or Sri Lanka Air Force, and they have attacked the peaceful protesters. And at the meantime, by now, European Union, UNO, and all the international human rights forums and other organizations had sent their condolences and warned the president. And we are here to support the protesters in Sri Lanka and also pass a message to them that they are not alone. The Australian people are with them, and we will take into the international forum Mr. President, Mr. Ranil Wickremesinghe. You are a failure for 45 years. Now you have appearing in the Sri Lanka Parliament as a protector of Ranil Wickremesinghe. Once again, we would like to thank all the media people that they have come within a short notice, and also all our brothers and sisters. Thank you very much for coming here. எனது அருமையான அன்பு உறவுகளே, இன்று ரணில் விக்ரமசிங்கவின் மிக பாரிய இன்னும் ஒரு தாக்குதல், கைகளிலே ஒரு கல்லோ அல்லது எந்த விதமான ஒரு ஆயுதமும் இல்லாமல் தமது மொபைல் தொலைபேசிகளை மட்டும் கையில் வைத்திருந்தவர்களை நேற்று முன்தினம் அதிகாலை போலீஸ் ராணுவம் இவற்றை அனுப்பி, அத்தோடு மிகவும் மூர்க்கத்தனமாக போலீஸ் ராணுவ உடையிலே பல குண்டர்களையும் அனுப்பி இவர்களை தாக்கியிருக்கிறார்கள். ரணில் விக்ரமசிங்க அவர்களுக்கு நாங்கள் வழங்கும் செய்தி என்னவெனில், இந்த மூர்க்கத்தனமான தாக்குதல், இதற்கு எதிராக இன்று உலகமெங்கும் யுஎன்ஓ மற்றும் மனித உரிமைகள் சங்கம், யூரோப்பியன் யூனியன் அல்லது ஐரோப்பிய ஒன்றியம் என இவர்கள் அனைவரும் கண்டனம் அறிவித்திருக்கிறார்கள். அதே போன்று இங்கு வந்திருக்கும் இந்த இலங்கை சார் ஆஸ்திரேலியர்கள் அனைவரும் நாங்கள் ஒன்றாக இணைந்து இந்த பீஸ்ஃபுல் ப்ரொடெஸ்ட் அல்லது சாமகாமி அறகலைய அல்லது சமாதான போராட்டத்திலே நாங்களும் இணைந்து அவர்களை உலகளாவிய ரீதியிலே சர்வதேச மேடைகளிலே அவர்களுக்காக எழுந்து நிற்போம் என்று கூறி விடைபெறுகிறேன். உங்கள் அனைவருக்கும் வணக்கம். Thank you, Shine. அரகலேட்டு அரகலேட்டு ஜெயவேவா அரகலேட்டு ஜெயவேவா கோட்டா கேதர උඹව ගෙදර මැර බලයට යන්නේ අපි අරගලයේ මිනිසුන් අපි ලේ හැලුවට ඉර කෙරුවට නවතින්න අරගලේ ඇත්ත ජයක් ලබන කම්ම අපි ඉන්නවා අරගලේ එතර මෙතර සියනි මේ වියරුව මරත් එකා වගේ පෙරට එන්න අරගලයට එකතු වන්න පහර දීලා අරගලයට ගෝල් ෆේස් පස්සා දොරෙන් පුටුවට නින්ද යයිද දැන් රනිල්ට ත්‍රාඩ රනිල් ඔහොට්ටුවේ බලය අරන් ආණ්ඩුවේ අරගලයට පහර දීලා ඉවර වෙයිද ප්‍රශ්න රටේ ජනපති වී එක දවසයි ලේ රස වී පුරුදු හැඩයි පටලන්දක් ජන බලයට ඔයත් යටයි ජාත්‍යන්තර අතුරනවා ව්‍යවස්ථාවේ එනවා මිලට ගත්ත ජන මතයේ ත්‍රාඩ රනිල් ඒ බොනවා ජනතාවනි මේ අහන්න වියරු රනිල් වරවන්න රනිල් බැසිල් ආණ්ඩුවේ මැර බලයට ඉන නොදෙන්න ජන පීඩා ජන සටනට පෙළ ගැහෙන්න මිලට ගත්ත ජන මතයක් පරදවන්න යලි නොඑන්න අරග
අරගලයට අපි ආවේ ජනතාවට රටක් දෙන්න පහර දීලා ඒ මොළවල උඹලට බෑ නවත්තන්න කෝට් අඳින මෙන්න මේක අන්නට පාඩ් දාලා ජනතාවට ඉන්න එපා අන්නනවා මහ ලොකුවට නැති සබයේ ඡන්දේ දීලා එනා එක බට නන්දගේ අවතාරේ බටලන්දේ කරා යක තුවක්කුවෙන් මර බලයෙන් අරගලයක් මරන්න බෑ මෙන්න තොපේ ප්‍රජාතන්ත්‍රේ අපිව නතර කරන්න බෑ ගහලා යාව අන්න ගන්න ජනතාවනි එකතු වෙන්න මිනී මරුවෝ මරන්න පමා නොවි පෙරට එන්න හොර ජනපති මර ජනපති උඹ වහාම අයින් වෙයන් හිරගත කළ අපේ එවුන් නිදහස් කර අපට දියන් ජනවරමක් නැති රනිලා ජනතාවගේ ඔලු පලනවා මූව ගෙදර යවන සටන මග මැරුවත් අපි කරනවා මැර රනිලා එදත් අදත් රාජපක්ෂ අවතාරේ උඹලා පන්න ගමන දුරුම අපේ සටන මහභාරේ දීල් දාලා මේන් ගහලා රාජපක්ෂ රකින්න රනිල් මිනී මරලා පහර දීලා සිස්ටම් එක රකින්න රනිල් අරගලයට ජයවා අරගලයට අරගලයට ගෝට ගෙදර උඹව ගෙදර මැර බලයට අරගලයේ ගෝට ගෙදර උඹව ගෙදර ගෝට ගෙදර උඹව ගෙදර යවන්නේ අපි මැර බලයට අපි බය නැහැ අරගලයේ මිනිස්සු අපි අරගලයේ මිනිස්සු අපි ගල් ගැහුවට හිර කෙරුවට ගල් ගැහුවට හිර කෙරුවට ගල් ගැහුවට හිර කෙරුවට නවතින්න අරගලේ නවතින්න අරගලේ ඇත්ත ජයක් ලබන කම්ම ඇත්ත ජයක් ලබන කම්ම අපි ඉන්නවා අරගලේ අපි ඉන්නවා අරගලේ ඇත්ත ජයක් ලබන කම්ම ඇත්ත ජයක් ලබන කම්ම අපි ඉන්නවා අරගලේ අපි ඉන්නවා අරගලේ එතර මෙතර මේ වියරුව පරදවන්න එතර මෙතර ලක්වැසියනි මේ වියරුව පරදවන්න එකා වගේ පෙරට ඇවිත් එකා වගේ පෙරට ඇවිත් අරගලයට අරගලයට එකතු වන්න පහර දීලා අරගලේට ගෝල් ෆේස් තරුණයින්ට පස්ස දොරෙන් නින්ද යයිද දැන් රනිල්ට නින්ද යයිද දැන් රනිල්ට නින්ද යයිද දැන් රනිල්ට ත්‍රාඩ රනිල් පොට්ටුවේ ත්‍රාඩ රනිල් පොට්ටුවේ බලය අරක් ආණ්ඩුවේ බලය අරක් ආණ්ඩුවේ අරගලයට පාර දීලා ඉවර වෙයිද ප්‍රශ්න රටේ අරගලයට පාර දීලා ඉවර වෙයිද ප්‍රශ්න රටේ ජනපති වී එක දවසයි ජනපති වී එක දවසයි ලේ රස වී පුරුදු හැඩයි ලේ රස වී පුරුදු හැඩයි බටලන්දක් හිතනු එපා බටලන්දක් හිතනු එපා ජන බලයට ඔයත් යටයි ජන බලයට ඔයත් යටයි ප්‍රජාතන්ත්‍රේ මතුරනවා ප්‍රජාතන්ත්‍රේ මතුරනවා ව්‍යවස්ථාවේ හැංගෙනවා ව්‍යවස්ථාවේ හැංගෙනවා මිලට ගත්ත ජනමතයෙන් ත්‍රාඩ රනිල් ලේබොනවා මිලට ගත්ත ජනමතයෙන් ත්‍රාඩ රනිල් ලේබොනවා ජනතාවනි මේ අහන්න ජනතාවනි මේ අහන්න ජනතාවනි මේ අහන්න වියරු රනිල් පරදවන්න වියරු රනිල් පරදවන්න රනිල් බැසිල් ආණ්ඩුවේ රනිල් බැසිල් ආණ්ඩුවේ මැර බලයට ඉඩ නොදෙන්න මැර බලයට ඉඩ නොදෙන්න මැර බලයට ඉඩ නොදෙන්න ජන පීඩා නිම කරන්න ජන පීඩා නිම කරන්න ජන සටනට පෙළ ගැහෙන්න ජන සටනට පෙළ ගැහෙන්න මිලට ගත්ත ජනමතය මිලට ගත්ත ජනමතය පරදවන්න යලි නොඑන්න පරදවන්න යලි නොඑන්න පරදවන්න යලි නොඑන්න
අරගලයට ජය වේවා. අරගලයට ජය වේවා. රනිල් මේ අප මර හමුදා අකුල ගනි මර හමුදා අකුල ගනි අරගලයට පහර දුන්න අරගලයට පහර දුන්න පහල යන්න හෙලි කරපන් පහල යන්න හෙලි කරපන් ඕක් වලින් උඹ ලිබරල් ඕක් වලින් උඹ ලිබරල් ඒ උනාට වැඩ තිරිසන් ඒ උනාට වැඩ තිරිසන් මේක හිතට ගණෙන් රණෙල් මේක හිතට ගණෙන් රණෙල් කාල කන්නි උඹයි පැසිස් කාල කන්නි උඹයි පැසිස් අරගලයට අපි ආවේ අරගලයට අපි ආවේ ජනතාවට රටක් දෙන්න ජනතාවට රටක් දෙන්න ආහාර දීලා ලේ හොලවලා ආහාර දීලා ලේ හොලවලා උඹලට බෑ නවත්තන්න උඹලට බෑ නවත්තන්න ඕට් අඳින මූසලයට ඕට් අඳින මූසලයට මෙන්න මේක දඬනවා මෙන්න මේක දන්වනවා ආටි දාලා ජනතාවට ආටි දාලා ජනතාවට එන්න එපා පන්නනවා එන්න එපා පන්නනවා ආලකුවට මැති සභයේ ආලකුවට මැති සභයේ ඡන්ද දීලා ගෙනා එක ඡන්ද දීලා ගෙනා එක වට නන්දගේ අවතාරේ වට නන්දගේ අවතාරේ වට ලන්දේ ගරායක වටලන්දේ ගරායක වක්කුවෙන් මෙර බලයෙන් වක්කුවෙන් මෙර බලයෙන් අරගලයක් බෑමරන්න අරගලයක් බෑමරන්න එන්න තොපේ ප්‍රජාතන්ත්‍රේ එන්න තොපේ ප්‍රජාතන්ත්‍රේ අපිව නතර කරන්න බෑ අපිව නතර කරන්න බෑ කාලයාව පන්න ගන්න කාලයාව පන්න ගන්න ජනතාවනි එකතු වන්න ජනතාවනි එකතු වන්න මරුවෝ පරත්තන්න මරුවෝ පරත්තන්න සමානවේ පෙරට එන්න සමානවේ පෙරට එන්න ඔර ජනපති මෙර ජනපති ඔර ජනපති මෙර ජනපති වහාම අයින් වයන් වහාම අයින් වයන් වහාම අයින් වයන් ඉරගත කළා අපේ උන් ඉරගත කළා අපේ උන් නිදහස් කර අපට දිය නිදහස් කර අපට දිය ජනවරමක් නැති රනිලා ජනවරමක් නැති රනිලා ජනතාවගේ ඔලු බලනවා ජනතාවගේ ඔලු බලනවා ඌව ගෙදර යවන සටන ඌව ගෙදර යවන සටන මග මරුවත් අපි කරනවා මග මරුවත් අපි කරනවා මර රනිලා එදත් අදත් මර රනිලා එදත් අදත් රාජපක්ෂ අවතාරේ රාජපක්ෂ අවතාරේ බල පන්න දමන තුරුම බල පන්න දමන තුරුම අපේ සටන මහපාරේ අපේ සටන මහපාරේ ඊදාලා ගේම් ඊදාලා ගහලා රාජපක්ෂ රකින්න රනිල් රාජපක්ෂ රකින්න රනිල් මරලා පහර දීලා මරලා පහර දීලා සිස්ටම් එක රකින්න රනිල් සිස්ටම් එක රකින්න රනිල් කොට උඹට ගෙදර උඹට ගෙදර යවන්නේ අපි වර බලයට අපි බය නැහැ වර බලයට අපි බය නැහැ වර කලයේ මිනිස්සු අපි වර කලයේ මිනිස්සු අපි හැලුවට හිර කෙරුවට හැලුවට හිර කෙරුවට නවතින්න අරගලේ නවතින්න අරගලේ ඇත්ත ජයක් ලබන කම්ම ඇත්ත ජයක් ලබන කම්ම අපි ඉන්නවා අරගලේ අපි ඉන්නවා අරගලේ මෙතර ලක්වැසියනි ලක්වැසියනි පරදවන්න පරදවන්න පෙරට ඇවිත් එකතු වෙන්න එකතු වෙන්න
ගෙනවා ජනමතයෙන් ජනමතයෙන් ලැබුණා ලැබුණා මේ අහන්න මේ අහන්න පරදවන්න පරදවන්න ආණ්ඩුවේ ආණ්ඩුවේ ඉඩ නොදෙන්න ඉඩ නොදෙන්න නිම කරන්න නිම කරන්න පෙරගහෙන්න පෙරගහෙන්න ජනමතය ජනමතය යලි නොෙන්න යලි නොෙන්න ජය වේවා ජය වේවා ජය වේවා ජය වේවා Thank you. Ladies and gentlemen, that as I said and I told you that we are not alone. We are fighting with so many Australian citizens, organizations, trade unions and so on. Therefore today I would like to introduce a person here. He is a Western Australian born, living in Melbourne and also a very active member of Greens. He is Bullard Federal. හිතවත් සහෝදර සහෝදරවරුනි මෙම අවස්ථාවේදී මා සඳහන් කළ යුතුයි අපි මෙම සටන තනිවම නොවේ රැගෙන යන්නේ ඕස්ට්‍රේලියාවේ විශාල සංගම් සහ සංවිධාන රාශියක් එක්කයි අපි මෙම සටන ඉදිරියට රැගෙන යන්නේ දැන් මෙම සභාව ආමන්ත්‍රණය කිරීම සඳහා මාගේ ආරාධනය බුලාඩ් ஃபெடரல் எனது அருமையான உறவுகளே இன்று எமது இந்த நிகழ்வுக்காக இந்த கூட்டத்தினை உங்களோடு உரையாற்ற இப்பொழுது கிரீன்ஸ் கட்சியின் மிகப்பெரிய ஒரு உறுப்பினர் புலாட் பெட்ரோ அவர்களை நாங்கள் மிக அன்போடு அழைக்கிறோம். Thank you, everyone. It's amazing to see here so many people at such short notice again. My name is Vlad, and I'm not speaking on behalf of the Greens, but I am an active member of the Greens, and I want you all to know that there are so many people here in Australia, in the Greens, around the world, working incredibly hard in solidarity with your struggles. This is an incredible moment for Sri Lanka. It is so sad to see that in his first day, essentially, in office, Ranil decided to make a choice against the people of Sri Lanka, against the Aragalaya movement, a peaceful, consensus-based movement that has been trying to fight the state capture of Sri Lanka that has been occurring for many years by the Rajapaksa government. The people there are struggling for food, for basic necessities, for fuel, and are reliant on foreign aid. Our government is not doing very much to help right now. Our government is helping fund GPS trackers to prevent people from fleeing the country and to protect its own image and the border protection policies. We need to... We're here not... You know, there's more people than you can see that are supporting this. The support for it is international. There's been protests in every city in Australia. There's been protests every major city. There's protests internationally in support of this movement. And that's because it's on the side of justice. Ranil, you could have changed this. You could have stopped the suffering that people are going through. But instead you have chosen to double down and
to entrench the corruption that's been endemic for so many years. Please take the right course of action. You have the power to change this, and if you don't, the people of Sri Lanka will. Thank you, Ali. Aragalete! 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 Kota gedara! Kota gedara! යවුවෙත් අපි Umbawa gedara! යවන්නේ අපි Umbawa gedara! යවන්නේ අපි Mera balayata! අපි බය නැහැ Mera balayata! අපි බය නැහැ Aragalaye! මිනිස්සු අපි Aragalaye! මිනිස්සු අපි Le haluwata! හිර කෙරුවට Le haluwata! හිර කෙරුවට Navatinne! Navatinne! අරගලේ ඇත්ත ජයක්! ලබනකම්ම ඇත්ත ජයක්! ලබනකම්ම අපි ඉන්නවා! අරගලේ අපි ඉන්නවා! අරගලේ එතර මෙතර! ලක්වැසියනි එතර මෙතර! ලක්වැසියනි මේ වියරුව! පරදවන්න මේ වියරුව! පරදවන්න එකා වගේ! එකා වගේ! පෙරට එන්න අරගලයට! එකතු වෙන්න අරගලයට! එකතු වෙන්න පහර දීලා! අරගලේට ගෝල් ෆේස්! තරුණයින්ට ගෝල් ෆේස්! තරුණයින්ට පස්ස දොරෙන්! පුටුවට ආ පස්ස දොරෙන්! පුටුවට ආ නින්ද යයිද! දැන් රනිල්ට නින්ද යයිද! දැන් රනිල්ට ත්‍රාඩ රනිල්! පොහොට්ටුවේ ත්‍රාඩ රනිල්! පොහොට්ටුවේ බලය අරන්! ආණ්ඩුවේ බලය අරන්! ආණ්ඩුවේ අරගලයට! පාර දීලා අරගලයට! පාර දීලා ඉවර වෙයිද! රටේ ප්‍රශ්න ඉවර වෙයිද! රටේ ප්‍රශ්න ජනපති වී! එක දවසයි ජනපති වී! එක දවසයි ලේ රස වී! පුරුදු හැඩයි ලේ රස වී! පුරුදු හැඩයි බටලන්දක්! හිතනු එපා බටලන්දක්! හිතනු එපා ජන බලයට! ඔයත් යටයි ජන බලයට! ඔයත් යටයි ප්‍රජාතන්ත්‍ර! මතුරෙනවා ප්‍රජාතන්ත්‍ර! මතුරෙනවා විවස්ථාවේ! හැංගෙනවා විවස්ථාවේ! හැංගෙනවා මිලට ගත්ත! ජනමතයෙන් මිලට ගත්ත! ජනමතයෙන් ත්‍රාඩ රනිල්! ලේබොනවා ත්‍රාඩ රනිල්! ලේබොනවා ජනතාවනි! මේ අහන්න ජනතාවනි! මේ අහන්න වියරු රනිල්! පරදවන්න වියරු රනිල්! පරදවන්න රනිල් බැසිල්! ආණ්ඩුවේ රනිල් බැසිල්! ආණ්ඩුවේ මැර බලයට! ඉඩ නොදෙන්න මැර බලයට! ඉඩ නොදෙන්න ජන පීඩා! නිම කරන්න ජන සටනට! පෙළගැහෙන්න ජන සටනට! පෙළගැහෙන්න මිලට ගත්ත! ජනමතයෙන් මිලට ගත්ත! ජනමතයන් පරදවන්න! යලි නොඑන්න පරදවන්න! යලි නොඑන්න අරගලයට! ජය වේවා අරගලයට! ජය වේවා රනිල් රනිල්! මේ අහපන්! මෙර හමුදා අකුල ගනින්! රනිල් රනිල් මේ අහපන්! මෙර හමුදා
ජනතාවගේ ඔලු පලනවා ජනතාවගේ ඔලු පලනවා මූව ගෙදර යවන සටන මූව ගෙදර යවන සටන මූව ගෙදර යවන සටන මග මැරුවත් අපි කරනවා මග මැරුවත් අපි කරනවා මග මැරුවත් අපි කරනවා මැර රනිලා එදත් අද මැර රනිලා එදත් අද රාජපක්ෂ අවතාරේ රාජපක්ෂ අවතාරේ රාජපක්ෂ අවතාරේ උඹලා පන්න දමන තුරුම උඹලා පන්න දමන තුරුම අපේ සටන මහපාරේ අපේ සටන මහපාරේ අපේ සටන මහපාරේ ජීල් දාලා ගේම් ගහලා ජීල් දාලා ගේම් ගහලා ජීල් දාලා ගේම් ගහලා රාජපක්ෂ රකින්න රනිල් රාජපක්ෂ රකින්න රනිල් මිනි මරලා පහර දීලා මිනි මරලා පහර දීලා සිස්ටම් එක රකින්න රනිල් සිස්ටම් එක රකින්න රනිල් ජීල් දාලා රාජපක්ෂ රකින්න රනිල් රාජපක්ෂ රකින්න රනිල් මිනි මරලා පහර දීලා මිනි මරලා පහර දීලා සිස්ටම් එක රකින්න රනිල් සිස්ටම් එක රකින්න රනිල් අරගලයට ජය වේවා ජනරාලගේ අරගලයට ජන බලයට අරගලයට ඔව් ඉස්සෙල්ලා ශාහිම් සහෝදරයා කිව්වා වගේ අපේ සහෝදරවරු ලංකාවේ අරගලය කරන සහෝදරයෝ තනි නෑ. මෙතන ඉන්න අපේ ශ්‍රී ලාංකිකයෝ ඉන්නවා. ඒ විතරක් නෙමෙයි හැම ස්ටේට් එකෙම මේ වගේ ප්‍රොටෙස්ට් තියෙනවා මේ වෙලාවේ. ඉතින් ඒ වගේම මේ ඕස්ට්‍රේලියාවේ ඉන්න ඕස්ට්‍රේලියන්ස්ලා අපිට විවිධ කණ්ඩායම් ඇවිල්ලා සහයෝගය දෙනවා. ඉතින් මේ අවස්ථාවේ මම ආරාධනා කරන්න කැමතියි Socialist Alliance එකෙන් Jacob Andrewata. May I kindly invite Jacob Andrewata to show their solidarity with the Aragale. Hello, thank you very much. Just to introduce myself, my name is Jacob Andrewata. I'm a member of Socialist Alliance and also the elected kind of national co-convener of Socialist Alliance, and I'm here to demonstrate, show my our organisation's solidarity with the mass movement in Sri Lanka. But before I start, I'd like to acknowledge that we're gathering here today on the land of the Wurundjeri of the Kulin Nation. I'd like to pay my respect to elders past, present and emerging, and acknowledge that Australia was built on dispossession and colonisation of First Nation people, of which its effects still continue to take place today. Now, first off, as I said, I'm representing Socialist Alliance, and I'd like to assert that Socialist Alliance stands in solidarity with the protesters fighting for their rights and livelihoods, and that we absolutely and unconditionally support the mass movement in Sri Lanka. The images we have seen in the media, from the storming of the presidential palace by protesters in early July to the incredible victory in forcing the removal of war criminal president Rajapaksa and to resign and flee the country, is nothing short of inspiring to all those fighting for a better world and inspiring for those for a more equal world. But I guess despite those successes, this mass movement still continues to face ongoing challenges. On July 22nd, there's been reports from a military assault on the protest camp in Colombo, where peaceful protesters have been met with violence at the hands of the military. This is outrageous, and it's something that should be condemned by the world internationally. You know, one of the things that has been notable is that since the movement started in March earlier this year, the movement has been facing severe repression from the Sri Lankan state. We have seen images in the media of from Sri Lankan police using tear gas and water cannons towards peaceful protesters fighting for their own livelihoods. We stand in solidarity with the brave protesters participating in this movement who are demanding nothing more than the bare necessities in life, from housing, health and food to be provided for the mass of the population. And I think the other thing as well is we cannot forget that these same repressive tactics used towards the mass movement today in Sri Lanka has also been used in Sri Lankan's history. These are the same repressive laws that have been used consistently against the Tamil liberation movement, from utilising arbitrary arrests to
detention and torture to oppress the movement. And of course, there's been countless atrocities committed by the Sri Lankan government towards the Tamil community, such as the massacre of 40,000 to 70,000 Tamil civilians as a result of the civil war. And I think the Sri Lankan government has always used racism towards Tamils to divide people within Sri Lanka and distract attention from their consistent failure to meet the needs of ordinary people, like they're consistently failing now. It is no different to many other parts of the world, including where we stand today in Australia, which uses racism towards Aboriginal people and refugees as a way of distracting people from their failures to serve ordinary people's needs. But I think what's really inspiring is this movement that has developed in Sri Lanka offers a possibility of overcoming these divisions for a more united people's movement that's united against those in power who are actually directly responsible for the economic crisis that ordinary people in Sri Lanka face. Where they lack the basic access to necessities in life, whilst the rich and politicians within Sri Lanka live in luxury. And I think putting it to the Australian kind of context, it speaks volumes about the silence of our government in condemning the Sri Lankan government for their repression of peaceful protesters. Yet, we cannot forget that in history, the Australian government, regardless of which party is in power, has always been complicit in supporting the oppressive policies of the Sri Lankan government. The Australian government has done this through giving direct military support towards the Sri Lankan regime, of which the military has been utilised directly against the protesters. It has also been done through their anti-refugee policies, where it has implemented offshore indefinite detention, implemented boat turnbacks, which have disproportionately impacted on Tamil refugees who have sought asylum in Australia over the years, with many of them who have reached our shores suffering from years of indefinite detention because of our government's cruel policies towards refugees. And I think as a direct result, I think it's worth pointing out, as a direct result of this repression, we are going to see many refugees from Sri Lanka seeking asylum within Australia, which I think reinforces why the solidarity protests like these are so important. We need to demonstrate our solidarity with the movement, but we also have to demand more from our government. And of course, that's why it's important that we demand that the Australian government refuses to provide safe refuge for Gotabaya Ratchapakse and other criminals. The Australian government needs to welcome refugees fleeing the suffering caused by the crisis and end its practice of boat turnbacks. And more importantly, it needs to provide humanitarian aid to Sri Lanka, and it needs to end military aid, which has been used to stop refugee boats leaving the country. Anyway, just to conclude, I'd like to conclude that Socialist Alliance will continue to support the solidarity protest forward by the Sri Lankan community in Australia, and we will continue to build solidarity with the mass movement of Sri Lanka, and that we hope to see the victory of this movement in achieving its goals. Thank you, Jacob. Let me add a few things to my friend Jacob's speech. In fact, during last couple of decades, not only Tamils but also Sinhalese, Muslims, everyone got, massacred. 71, more than 10,000, 87, 89, more than 60,000 Sinhalese also got brutally killed. So now we are not going to dig deep into these wounds. We are not going to dig deep into these wounds. We are moving forward. We are moving forward as Sri Lankans. We are moving forward as not as Tamils, Sinhalese or Muslims. We are moving forward as Sri Lankans. So with that thing in mind, may I invite our friend Silmi Badud, representing Muslim community, to speak few words. Thank you. Thank everyone for myself for the opportunity to speak with me. Sorry. Thank you again. Thank you everyone for participating. I know we don't go through anything what the Sri Lankans go through every day. So we don't have any fuel issues. We don't have any grocery issues. We are all happy. We are all fine. Still, we are all here gathered
for the sake of our brothers and sisters in Sri Lanka. We have watched the Sri Lankan military and the police personnel attack unarmed protesters. Our friends there sitting at the Goldface side in the middle of the night. This is just after Vikramasinghe came into power. Just hours before, the protesters have said that they are going to evacuate the next day. But still, President want to prove that, he just want to show his power that he put them out. But our brothers and sisters, they were all fine, they were peaceful, and they wanted to go the next day. Vikramasinghe-led government has simply shown terror to the peaceful protesters. Only the cowards attack during the night, as they have to hide many things during the day. We, the Sri Lankans abroad, will always be together with our brothers and sisters in the Aragalaya. Vikramasinghe is not the people's president. He has been chosen by the corrupt Rajapakshas, goons, to protect them and the Rajapakshas. Our demands and request is for these corrupt politicians to step down, letting the people choose their true leaders. What the politicians need to understand is just by harassing and abusing the protesters, they cannot ignore the people's call for change in the administration system. There's a lot more that I can speak. There's a lot more that change we need in the administration system. I know we know that we see on social media so many things like we need a stability. People have to have their normal day-to-day lives to go. So this is not going to solve. This is not going to solve from there. We need a total change. We have to continue our protest and we have to support our brothers and sisters in Sri Lanka. We are always there for them and we will be there for them. Aragaleta! Aragaleta! Thank you. அது மெல்பனில் வாழும் முஸ்லிம் சகோதர சகோதரிகளை நியமனப்படுத்தி இங்கு இன்று உரை நிகழ்த்திய அவர் செல்மி பது. ஜனதா அரகலேட்டு ஜனதா அரகலேட்டு கோட்டா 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 ಗೆದರ கோட்டா ಗೆದರ ಉಂಬವ ಗೆದರ ಉಂಬವ ಗೆದರ ಮೇರ ಬಲಯಟ ಮೇರ ಬಲಯಟ ಅರಗಲಯೇ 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 ಲೇ ಹಲುವಟ ನವತನ್ನ ನವತಿನ್ನ ನವತಿನ್ನ ಎತ್ತ ಜಯಕ್ ಎತ್ತ ಜಯಕ್ ಅಪಿ ಇನ್ನವ ಅಪಿ ಇನ್ನವ ಅಪಿ ಇನ್ನವ ಎತ್ತರ ಮೆತ್ತರ ಎತ್ತರ ಮೆತ್ತರ ಮೇವಿಯರುವ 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 ಎಕಾವಕೆ ಎಕಾವಕೆ ಅರಗಲಯಟ ಅರಗಲಯಟ ಬಹರದೀಲ ಬಹರದೀಲ ಗೋಲ್ ಪೇಸ್ ಗೋಲ್ ಪೇಸ್ ಪಾಸದೊರೆನ್ ಪಾಸದೊರೆನ್ ನಿಂದಯೈದು ನಿಂದಯೈದು ತಾಡರನಿಲ್ ತಾಡರನಿಲ್ ಬಲಯರನ್ ಬಲಯರನ್ ಅರಗಲೇಟ ಅರಗಲೇಟ ಇವರ ವೇದ ಇವರ ವೇದ ಇವರ ವೇದ ಜನಪತಿವಿ ಜನಪತಿವಿ ಲೇ ರಸವಿ ಲೇ ರಸವಿ ಬಟಲಂದಕ್ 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 ಜನಬಲಯಟ ಜನಬಲಯಟ ಪ್ರಜಾತಂತ್ರ
රනිල් බැසිල් මෙර බලයට මෙර බලයට ජනපීඩා ජන සටනට මිලට ගත්ත පරදවන්න පරත්තන්න ජනතාරගලට ජනතාරගලට ජනාරගලට ජනාරගලට රනිල් මෙර හමුදා රනිල් මෙර හමුදා අරගලයට ගහල යන්න තෝක් වලින් ඒ වුණාට මේක හිතට කාලකන්නි අරගලයට ජනතාවට අරගලයට ජනතාවට පහර දීලා උඹලට බෑ කෝට් අඳින මෙන්න මේක පාතාල ඉන්න එපා මහ ලොකුවට ඡන්දේ දීලා බටනන්දගේ තුවක්කුවෙන් අරගලයක් මෙන්න තපේ අපිව නතර ගහල යාව ජනතාවනි මිනි මරුවෝ පමානොවි හොර ජනපති උඹ වහාම ඉරගත කර නිදහස් කර උඹලා පන්න අපේ සටන දී දාලා මිනි මරලා සිස්ටම් එක
අරගලයට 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 ආදරේ අරගලයට ආදරේ අරගලයට ආදරේ අරගලයට ආදරේ අරගලයට ආදරේ අරගලයට හිතවත් සහෝදර සහෝදරවරුනි මෙම අවස්ථාවේදී අද දින මෙම අරගලේ මම හිතන්නේ එකක් අප මතක් කළ යුතුයි මෙම අරගලේ කියන මේ ක්‍රීඩාවේ දැනටමත් අපි විකට් විශාල විකට් 4-5ක් ලබාගෙන ඉවරයි මහින්ද රාජපක්ෂ එයින් පස්සේ බැසිල් රාජපක්ෂ ගෝඨාභය රාජපක්ෂ ඒ වගේම නාමල් රාජපක්ෂ මෙවැනි විකට් රාශියක් දැන් අපි සතුකොට අමාරයි දැන් තියෙන්නේ අපට අවසන් විකට්ටුව last man is on the pitch ඉතින් last man විකට් එක ලබා ගන්න එක ඒ තරම් ලොකු දෙයක් නෙවෙයි ඉතින් අපි ජාතික වශයෙන් අපගේ අරගල කරුවෝ ලංකාවේ පේස මහන්සි වෙද්දී අපි අන්තර්ජාතික තලයේ සිට අපි අපගේ යුතුයකම ඉෂ්ට කරනවා මේ අවස්ථාවේදී මෙම ගරු සභාව ආමන්ත්‍රණය කිරීම